Institutu Apoiu Dezenvolvimentu Emprezariál organiza semináriu kona-ba Planu Nasionál Dezenvolvimentu Pekuária Veterinária Timor-Leste. Semináriu ne'e rasik realiza iha Salaun Katedrál Vila Verde, Dili, sesta-feira, loron 28 fulan Abríl tinan ne'e. Diretór Ezekutivu IAD, Filomeno Marcelo Belo esplika, objetivu husi semináriu ida-ne'e mak atu fahe informasaun báziku ba joven sira liga ho polítika no prioridade governu nian iha área pekuária. Iha oituan ida atu fó motivasaun ba sira antes atu tama ba kompetisaun. Semináriu ida-ne'e nia objetivu atu fahe informasaun báziku ba sira liga ba polítika governu, prioridade governu iha área pekuária ne'e mak saida de'it. Saida de'it maka Ministériu Agrikultura trasa iha nia polítika atu dezenvolve iha área setór pekuária. Atu nune'e partisipante sira iha koñesimentu, atu nune'e sira foti desizaun área ida ne'ebé mak sai potensialidade para sira dezenvolve. Segundu, ami lori mós emprezáriu sira ne'ebé durante ne'e eziste ona iha área pekuária atu mai fahe sira-nia esperiénsia, problema ne'ebé sira hasoru iha sira-nia vida moris nu'udar emprezáriu loroloron iha área pekuária, atu share hamutuk ho sira para fahe netik esperiénsia kona-ba lala'ok durante ne'e sai emprezáriu ne'e, ne'e di'ak iha ne'ebé, ne'e aat iha ne'ebé, problema ne'ebé sira hasoru saida, i oinsá mak buka solusaun ba problema sira-ne'e para share ho sira, atu nune'e sira mós iha ona hanoin ida katak sai emprezáriu ne'e la fasil. Nakonu ho risku iha oin mai. Entaun, atu fó motivasaun ba sira dehan katak emprezáriu ne'e la'ós nune'e tuur-tuur derrepente sai emprezáriu. Ne'ebé prosesu naruk ita liu para lori ita sai ema ne'ebé susesu iha futuru ne'e la fasil. Liuhusi prosesu barak. Ida ikus liu maka fó ba sira atu hatene saida mak bisnis. Bahasa Inglés karik know about business. Antes sira terjun ba dunia bisnis, sira hatene loos bisnis ne'e atu ba ne'ebé. Atu halo bisnis ne'e objetivu saida. Atu halo bisnis ne'e lala'ok ne'e oinsá. Prosesu ne'e la'o halo nu'usá. Ida-ne'e mak objetivu finál husi ita-nia serimónia. Ohin partisipa serimónia husi Partisipante ne'e mai husi munisípiu hotu-hotu. La inklui Rairoa. Oekusi de'it mak la iha. Mas munisípiu hotu-hotu iha Timor laran partisipa hotu iha ohin loron. Komu ita-nia totál hamutuk loloos atu partisipa iha ne'e 586. Maibé komu munisípiu sira balun dook liu, ezemplu hanesan Lospalos, Same, Viqueque, ne'e nia reprezentante mak iha ne'e. Ne'ebé totál agora tuir ne'e 360 e tal. Tuir nia, saida de'it mak Ministériu Agrikultura trasa ne'e atu dezenvolve setór pekuária, nune'e partisipante sira bele iha koñesimentu para bele foti desizaun área saida mak poténsia tebes atu sira dezenvolve. Iha sorin seluk, Diretór Jerál Pekuária no Veterinária, Domingos Gusmão dehan, liuhusi semináriu ne'e bele eduka joven sira iha negósiu pekuária nian para bele hadi'a moris liuhusi instituisaun IAD. Buka be joven sira-ne'e ba kompetisaun negósiu pekuária, ambiente, liuhusi be instituisaun de apoiu dezenvolvimentu mekanizmu. Agora, bolu ami mai ne'e para be husi parte be diresaun kan ligadu be Diresaun Jerál Pekuária Veterinária para be informasaun. Depois, ami informa mós kona-ba polítika dezenvolvimentu pekuária nian, oinsá lala'ok, oinsá para sira bele ajusta sira-nia programa sira para bele iha relasaun mós ba Diresaun Jerál para karik sira la'o no asisténsia téknika sira. Sin, quer dizer, ohin relasiona mós kona-ba preokupasaun husi ita-nia partisipante sira liuliu kona-ba matadoor. Oinsá tuir kondisaun sira. Kondisaun matadoor ne'e la'ós sira hakarak, sira husu para hakarak envolve, mas governu fó hela be guarda, sira hotu bele envolve hela. ferramenta ba povu ne'ebá. Paham la no kondisaun ida-ne'e maka be governu fasilita hela. Ne'ebé sira balu la hatene informasaun ne'e, sira oin ha'u hatete de'it pergunta nakloke ba sira. Sira bele ba organizasaun, kuaze sira. Enkuantu partisipante sira ne'ebé partisipa iha serimónia ne'e mai husi munisípiu hotu, hamutuk 586, maibé sira na'in 360 maka tuir semináriu ne'e ho razaun dook. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.